are you now as a Christian? Ada pa ba an kalipay? Ada pa ba an excitement ha pag-serve kan Lord? Ada pa ba an feeling nga you are in awe, you are amazed, you are overwhelmed with the love and goodness of God? Ada pa ba iton ha imo? Or naguguol ka na? Or nawawaran na iton nga excitement, nawawaran na iton naka-in love nimo kan Lord? Di ba? Mga bugto, oftentimes nafi-feel naton nga, "Ano ba ini? I feel empty. I feel distant," di ba? Nafi-feel ito naton. Hin-o nasiring nga diri? Copy perfect. But ito, mga bugto, truly enough, ano, as a Christian, nafi-feel naton an pagiging distant. Nafi-feel naton an pagiging tired. Nafi-feel naton sometimes even if maaram na kita kon ano an aton purpose being a Christian, sometimes nangangalimot la gihap kita nga, "Ano ba talaga it akon purpose? Kay ano ba ako may faith? Kay ano ba ako natuod kan Lord?" But, mga bugto, I hope tonight that you as a Christian is still a Christian who is so excited to learn more about God. So excited to know more about God and still so excited to grow more in God. Mga bugto, another question. Is your faith to Jesus the driving force of your life? An imo ba faith yana, asya an driving force han imo life? Asya ba an imo reasons kung kay ano nagmamata ka hit aga, kung kay ano nabuhat ka, kung kay ano napadayon or na-continue ka? Or may-ada ka iba nga driving force? Bangin an imo na uyab. Bangin an imo na mga ambitions, an imo desires, an imo dreams. Asya ba iton it nakakapagpa-move ha imo every day? Or ano ba it imo reasons? Mga bugto, ano ba it iyo reasons nga na-continue pa kamo? What is your driving force? Is it your faith to Jesus? Is it your ambition? Or is it your love towards your family? Or is it something inside of you na gusto mo mapatunayan? Di ba? Gusto naton iton, gusto kita, may-ada kita always ginpapatunayan. Right? And this is a question na gin-ask ko ha akon kalugaringon just recently, mga bugto. I was really questioning myself. I am really obeying God? As a Christian, am I really obeying God? Na-obey ba ako fully, genuinely? Because sometimes, akala naton nga an half obedience is already an obedience to God. Di ba? Ha aton mga kag-anak, may-ada mga times nga na-oo ka, di ba? May-ada, "Oo, mauli na ako," pero diri ka nauli. Di ba? Obedience ba an na-oo ka, pero waray ka ginhihimo? Obedience ba an ginhimo mo, pero an imo kasingkasing waray ngada han imo ginhimo? Di ba? Obedience ba an may ginhimo ka man, pero may-ada pa sana the best nga mahihimo ka, pero waray mo himoa? That is a question, ano, mga bugto. Are we really obeying God fully, wholeheartedly? Ngan iton nga mga pakiana, bugto, mababaton iton tonight as we study the Word of God, how to really live a life in full obedience, and how are we going to practice the faith that we have in Jesus Christ. Mga bugto, maaram na kamo kon ano an aton theme tonight, entitled Living as Lights in the World, in the book of Philippians, chapter 2, verses 12 to 16. Basahon naton, mga bugto. I hope nababasa niyo, ano? Verse 12, "Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill His good purpose." Verse 14, "Do everything without grumbling or arguing, so that you may become blameless and pure, children of God without fault in a warped and crooked generation. Then you will shine among them like stars in the sky, as you hold firmly to the word of life. And then I will be able to boast on the day of Christ that I did not run or labor in vain." Mga bugto, let's realize anay kung kay ano nag-start an aton passage ha therefore. Di ba? Kay ano nga therefore? Usually kasi gingagamit naton an therefore to connect han previous naton na ginyakan, han aton ginyayakan, di ba? Therefore, ibig sabihin, may ginyakan ka na. Pero ha aton passage tonight, ma-observe niyo, nag-start hiya ha therefore. Ano ba an tinikangan hiton? Ano ba an preceding passages nga mababasa naton before hini nga passage, before han chapter 2? Mga bugto, from chapter 1, verses 27 to chapter 2, verse 11, Paul have been encouraging the Philippians to conduct themselves in a manner worthy of the gospel. Kon babasahon niyo an preceding verse hiton, ano, makikita niyo ngadto that Paul has been teaching them paano maging worthy, paano magkaada conduct or manner to be worthy of the gospel. Gintutdo niya didto, mga bugto, about unity, harmony, and humility. And he had been highlighted Christ's example of perfect obedience and self-sacrifice. Gin-highlight niya didto nga the perfect example of perfect obedience and self-sacrifice what was Jesus Christ. Iya ginyakan ngadto nga, even Jesus, who is God himself, waray niya i-place an iya kalugaringon as God. Instead, gin-place niya an iya kalugaringon as a servant. So, iya ito gintinutdo an humility. Gintutdo niya an pagkamay-ada, unity, and harmony. That is why, mga bugto, with all this in mind, ano, ha mind ni Paul, gintutdo na ito niya ha preceding verse. That is why in this chapter, yana, mga bugto, Paul urges the Philippians to obediently put his teaching into practice. Ibig sabihin, in this chapter, since gintutdo na niya an anon mga dapat himuon, ano ba an mga right manner para maging worthy han gospel, this time, in this chapter, gintututdo niya how to practice han iya mga gin-teach. So, mababaroan naton dinhi, mga bugto, as we live our life in faith to Jesus Christ, ma-add man naton dinhi paano ig-live out an aton faith. Di ba amazing, last Sunday, nag-preach hi Sis Rica about what faith can do. Di ba? Ano an mahihimo pag may faith ka? Ano pa daw ito? Nayakan niya, faith reassures, faith overcomes, faith moves. This time naman, mga bugto, I believe tanan kita dinhi, gin-claim naton that we have faith already. And that if you have faith, bugto, this time mababaroan naton how to practice this faith. We need to put our faith into practice para, mga bugto, magkamay-ada full effect and gift of salvation that God has given to us. Unless ma-practice naton an faith na may-ada kita, the gift of salvation that was given to us by God will not come into full effect. Diri enough nga may faith la kita, bugto. We need to have an action. That is why in this chapter, Paul was urging the Philippians church to put into practice what he has been teaching to them. Di ba? To apply what he had been teaching. And amazing, mga bugto, ano, mababaroan ini naton paano gin-commend ni Paul an mga taga-Philippians. But before that, kadi anay kita han aton pag-iiristoryahan. Ano gud an aton pag-iiristoryahan tonight, mga bugto? Siring ko kanina, an aton theme is entitled, "Living as Lights in the World." But how are we going to live as lights in the world? First, we have to live with integrity and have the intent of yielding to God by giving your best worship. You have to hold fast to Jesus Christ, testify His good deeds by shining brightly like stars. Tikangan naton, mga bugto, ha pag-live with integrity. Let's talk about integrity. In Merriam, nag-search ako kan Merriam. In Merriam, integrity was defined as the quality or state of being complete or undivided. Undivided, that means completeness. An integrity kuno, mga bugto, pag may-ada ka integrity, you are undivided. Complete an imo decision. Complete an imo pag-stand. Di ba? It is the quality or state of being complete and undivided. Kay ano importante an integrity ha church, mga bugto? for us as a Christian? Kay ano hiya importante? In verse 12, mababasa naton that it is all about integrity. Basahon naton. Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not only in my presence, but now much more in my absence. Ha verse 12, mga bugto, nagto-talk hi Paul about integrity. He is commending the Philippian church by having an integrity. Nayakan hiya didi. Nayakan nga, ginko-commend niya nga, "Wow, even if waray ako aada or waray ako, ginbubuhat niyo an akon mga gin-command ha iyo." That is integrity. Gin-emphasize ni Paul nga, gin-commend niya, gin-appreciate niya an mga taga-Philippian church by having the attitude of integrity. Di ba? Why is integrity important? May-ada hiya particular importance for the church. Why, mga bugto? Why is it important? It is because the church, one of the criticism, ha? One of the criticism that the church is hearing, and most of the criticism nga mababatian naton about church is that the church is full of hypocrites. Nababatian ito naton always, di ba nga, "Surusimba man, waray man ngani." Baga it pagkita nira ha aton, baga la kita hit mga nagkikinuro-Christian la. I remember, nakaistorya ko hi Aaron last Saturday la adto. Nag-inistorya kami duha. Didto kuno ha ira workplace kay, namamati ada yana hi Aaron ha live. Didto kuno ha ira workplace, madalas it mga katrabaho niya kay mga nagpipinan-inom. Tas may-ada kuno hadto one time, nakaturog hiya, ginpukaw pa talaga hiya para la paimnon. Tapos, an iya kuno baton, nasiring hiya, "Maaram na iton hiya nga diri ako nainom." So, didto, tas, an yakan kuno hiya, ginbuyayaw kuno hiya. Tas, nayakan kuno hiya, "Ah, balik ka man mahingangadto ha langit. Diri ka uminom." So, didto, mga bugto, like, oftentimes, criticism nga aton nababatian ha church is that church is full of hypocrisy. Pero nayakan hi Sangay ha iba ito nga church. But I really hope, mga bugto, nga waray iton ha aton. Because I myself is guilty of this. You know what, mga bugto? It's always easy for me to pretend. It's always easy for me to act as if I'm still okay. As if madasig pa ako kan Lord. As if genuine pa it akon pagsamba kan Lord. As if okay pa it akon kasingkasing kan Lord. It's always easy for me, mga bugto, to pretend. And I consider that as hypocrisy. But the Philippians are different, mga bugto. Gin-commend hira ni Paul as Christians nga continue naghihimo hin maupay with or without his presence. This is the important question that we need to ask to ourselves, mga bugto. Who are you when you are alone? And who are you when no one is watching? Bugto, who are you when you are alone? Hin-o ka ba kon waray nakita ha imo? What are your thoughts? What is inside your heart? Kasi, mga bugto, masayon la magpakaburbuotan eh. Masayon la mag-stand as if we are good Christians. But who are you when no one is watching? Hin-o ka pa talaga han imo ungod nga pagkatawo? Who are you before God? What is the status of your heart? What are you doing? Di ba? Because, mga bugto, an pinaka-risky ura-ura nga place nga mahingadto ka is an usa ka la. Kadadamo kasi pwede mahinabo ha imo. Kadadamo an pwede sumulod ha imo hunahuna. And you need to be aware of that. You need to examine yourself. Who are you when no one is watching you? And who are you before the presence of God? The good thing about having God in our lives, mga bugto, is that na-enjoy naton an pagkakamay-ada, sinisiring nga time alone with God. You can always be honest before Him. May mga times, mga bugto, nga an nafe-feel naton is everything is a mess already. Bagat waray ka na ginhimo nga tama, waray ka na ginhimo nga maupay, waray ka ginhunahuna nga maupay. Puros na la kalainan an nasulod ha imo hunahuna, ngan ha imo kasingkasing. But the good thing about the presence of God, bugto, is that He doesn't withhold anything. Pwede ka maging honest. You can come as you are before God. And if you think may mga issues ka yana ha imo kasingkasing, may mga issues ka yana ha imo hunahuna, mga bugto, you're always welcome in the presence of God, only if you are going to humble yourself before Him. Only if you are going to admit that you are but a filthy rag and a sinner before His presence. Mga bugto, as a Christian, it is important for us to have an integrity, a heart that is not hypocrite, a faith that is not pretentious, a faith that is genuine. We need to have faith that is more than just an outward show of Christian values which we display in the presence of certain people. We need to have faith nga diri la nagso-showcase. Nga diri la nagpe-pretend nga, "Ah, madasig ako. Ah, nakilala ko kan Lord. Ah, Kristiyano ako." We need to have a genuine faith. A genuine faith in Jesus Christ should be the driving force in our life. A force that shapes our inner attitudes as well as our outward behavior. Mga bugto, an genuine faith naton kan Jesus Christ should be our driving force. An siya dapat an naghahatag ha aton hin desire to be genuine, to do the things that pleases God. It should be the driving force. Asya dapat an nagpapamata ha imo, an nagpapabuhat ha imo everyday, bisan ha kagitnaan han kasakitan ngan kagul-anan. Ngan mga bugto, from the inside out iton dapat. Nagtitikang ha sulod, ngan makikita ha gawas. So that it won't be hard for us to act as if we are okay. Di ba? Mas maupay kon nayakan kita nga okay kita, nga okay talaga kita. Di ba? Kaysa naman nayakan ka nga, "Okay la ako," pero kabubug-at inside. Di ba? Mga bugto, an aton genuine faith, no matter how bad our situation is, kaya naton maging okay. Kaya naton maging malipayon. That's true, mga bugto. It joy nga nagtitikang ha Ginoo, it joy nga nagtitikang ha genuine faith na may-ada ka, diri iton kaya mabantad, maski pa iton dako nga bagyo nga umabot ha imo. Amen po ba, mga bugto? Amen. Ito kita sunod. Intent of yielding to God. Dapat, mga bugto, if we are desiring to live as lights in this world, we need to have the intention. Kailangan naton magkamay-ada strong desire to yield to God. That is why ginyayakan ngadi ni Paul to work out your salvation. But you know what, mga bugto? The phrase "work out your salvation" in verse 12, basahon naton, nayakan ngadto, "Continue to work out your salvation." The phrase "work out your salvation" in verse 12 has caused some concern and confusion. Nagkakamay-ada iton mga confusion kay ano man. An pakiana kasi, may magagawa ka ba talaga para maligtas? Di ba? Let us remember nga hi Paul, he persistently taught that salvation is through faith and grace alone. Nayakan pa ngani ha Ephesians chapter 2, verse 9, "Salvation is not a reward for the good things we have done, so none of us can boast about it." True enough, mga bugto, salvation, magi-gain mo la hiya through faith, by grace alone. Pero kay ano man nasiring hi Paul, balikan naton. Kay ano man nayakan hi Paul ngada, "Continue to work out your salvation"? Kay ano nasiring hiya, "Work out. Work at your salvation"? Di ba? Kay ano man hiya nasugad hiton? Let us not fail to look at the context of verse 12. Kitaon naton an next nga verse hiton. Na ano ngada? "For it is God who works in you to will, and to act in order to fulfill His good purpose. Balikon naton an pakiana, Panginoon. Mga bugto. Sorry. Balikon naton an pakiana. May magagawa ka ba talaga para maligtas? Mga bugto, in verse 13, "For it is God who works in you to will and to act in order to fulfill His good purpose." Mga bugto, we need to realize. Pwede pa tubig. Amen. Mga bugto, we need to realize that God is the one who is working in us. Thank you, Sisa. But we do need to respond obediently to the prompting of His Spirit and to cooperate with God's work. Mga bugto, yes, may magagawa ka. Ano it imo magagawa? Cooperate. Obey. Because it is not you who will be working for your salvation, but it is God who works in you. Mga bugto, usa la an ginyayakan hini didi nga verse. Magpasakop ka. Yakna imo sapit, bugto, magpasakop ka. Mga bugto, you need to yield to God. Magpasakop ka, bugto. Kay ano it is needed nga magpasakop ka ha Ginoo, bugto? Because you cannot do anything good apart from God. Waray ka kaya himuon, bugto. That is true. Maaram ba kamo kon ano la an aton kaya himuon all by ourselves? It's to fail and to commit sin. Asya la iton an kaya ta himuon eh. An kaya la himuon han aton kalugaringon is to commit mistake and to commit failures. Magfi-fail nga magfi-fail nga magfi-fail la kita always, no matter kung gaano kadako it imo paniguro nga mag-live hin life nga maupay. Kaya bugto, magpasakop ka sa Dios. You need to yield to God. Kay waray ka kaya himuon para ha imo sarili, and even mga bugto, bisan an paghunahuna hin maupay, diri mo kaya. Diri mo kaya magkamay-ada maupay nga thoughts without God, without His Holy Spirit, without His words. How much more an paghimo hin maupay, mga bugto? Kon an paghunahuna pa la, diri mo kaya maghunahuna hin maupay, how much more to do good things? Apart from God, again, ginyakan ini ni Sis Rica han iya preaching dati, apart from God, we are nothing. We can't do something good. Waray kita kaya himuon nga maupay. That is why, bugto, magpasakop ka. Diri pwede nga mga bugsok kita. Maaram kamo kon ano it bugsok? Ig-istorya ko la ha iyo, ha. It bugsok, kuan iton hiya, deer, di ba? Asya na? Sisam? Baratiyon ko kasi iton kan nanay, bugsok. Basta deer iton hiya. Asya na, di ba? Deer. Mga bugto. Basta, waray kasi ako picture, ano ba yan? Basta, mga bugto, diri pwede nga mga bugsok kita. Ano it ginhihimo it mga bugsok? Gusto iton nira nagdidinaro-dalagan hira ha field. Pero hira iton, most of the time, an mga ginha-hunt han mga hunters, nga ginha-hunt han mga wild animals like lion, tiger, hira iton ginhihimo nga food. Ginha-hunt, ano. Bugto, kon maging bugsok kita, magdidinaro-dalagan la kita always. Yes, you have the freedom. Pero magdidinaro-dalagan la kita, ano. Na-remember ko an story. Nag-istorya kami ni Aaron. Hi Aaron na liwat. Nag-istorya kami ni Aaron. Na-amaze la ako kay na-insert, maaram na ko hini nga story, pero na-remind ako kay na-insert niya. Nga, may-ada kuno hadto usa nga karabaw. Nakakita hiya nga an bugsok nagdidinaro-dalagan. Tapos, kumita hiya, nasiring man an karabaw, "Kay ano ka nagdidinaro-dalagan?" Nasiring man an bugsok, "Kay ginbibinukod ako, karuyag ako nira patayon. Karuyag ako nira patayon." "Kay ano man nga diri, kay ano man ikaw, diri ka nadalagan?" Nasudi han karabaw. Nasiring naman an karabaw, "Nakita ka nga may-ada ako higot? Ibig sabihin, may tag-iya ako. So, waray magdadakop ha akon. Waray magha-hunt ha akon, kay may tag-iya ako. Diri ko kailangan magdinalagan. Mga bugto, like the carabao, ano, kun magpasakop ka ha Ginoo, unlike the bugsok, unlike the deer, you don't have the freedom to run the field. Waray ka freedom nga magdinaradalagan, but you are in safe place. Kasi may tag-iya ka, bugto. Pag may nagtatag-iya ha imo, waray mag-iinagaw ha imo. Maliban na la kon iba iton. Mga bugto, true enough, ano, an karabaw diri niya kailangan magdinarodalagan pag binukuron. Kasi maaram an mga hunters nga may nagtatag-iya hiton ha field. Ngan mga bugto, if we are like the bugsok, the deer, you will have the freedom to enjoy the field, to run away, to find for your own food, but you will never be safe. You will never be safe, bugto. You are always in danger to die. Agi, kalalain naman to die. You are always in danger, bugto. Pero it's true, bugto. Are you the carabao? Nga may nagtatag-iya, waray ka freedom magdinarodalagan ngada, maghimo hin mga butang nga karuyag nimo, ig-chase an imo dreams, ig-fulfill an imo ambition, maging mayaman, magkamay-ada jowa nga bongga. Pero mga bugto, in the hands of God, really, in the hands of God, you are safer. You are at peace. You have the freedom to live each day with peace. Mga bugto, otrohon ko la ha, an karabaw may higot, di ba? Sign iton, mga bugto, that we are already in chain to Christ. We're already imprisoned to preach the gospel of God. Kumbaga, waray na kita freedom to choose han mga karuyag naton himuon for our own, tawag iton, for our own desire. Waray na kita freedom nga himuon an mga butang para ha aton mga kalugaringon. But to tell you what, mga bugto, the salvation that God is giving you is more than the freedom nga ginkakaruyag mo dinhi ha kalibutan. I'd rather be in chain with God. I'd rather be imprisoned in preaching the word of God than to live this life in luxury. Gabay na la, mga bugto, mawara ha akon ngatanan. Gabay na la diri ko ma-fulfill an akon ambition. Diri ko ma-fulfill an akon mga ginpapangarap para ha akon kalugaringon. Because for as long as I am in the hands of God, I know that I am safe and I can always live my life in peace and enjoy, mga bugto. Yes. Yes, imprison kita han mga hirimuon para kan Ginoo, pero there is always joy in our sacrifices to God, mga bugto. There is always joy. Kaya, mga bugto, again, magpasakop kita ha Ginoo. Ano? Magpasakop kita. Ayaw kita kahadlok magpasakop ha Ginoo. Because, nayakan pa ngani, waray hi Lord plano nga ikaka-harm ha imo. Sometimes makuri la, mga bugto. Sometimes makuri la talaga, and it's true. Pero the life outside God's will is always in danger. Hinumdumi la niyo, bugto, an bugsok. Kon karuyag niyo maging sugad ha iya, magdidinarodalagan kamo. Gugul-an kamo, mga bugto. Maguol mag-live han life ha kalibutan. Na-imagine niyo? Na-imagine niyo nga maupay an imo work, nafu-fulfill mo an tanan-tanan nga imo gin-desire, pero you are running away from God. You are hiding. Ay, mga bugto, I cannot imagine myself running away. Imagine na la, bugto. Siguro asya na iton it pinaka-scary ura-ura nga mahinabo ha imo. Mag-fail ka man ha imo dreams, mag-fail ka man ha imo mga ambitions, mga bugto. But to be away from God, it will be the greatest failure nga pwede mo i-commit, bugto? In this life, diri naton maiiwasan mag-fail. Pero an pinakadako nga failure nga pwede mo mahimo ha imo kinabuhi, bugto, is to run away from God. An mamalayan mo na la nga harayo ka na. An mamalayan mo na la nga waray ka na desire. An totally distant ka na, bugto. Ayaw ig-allow. Bahala na la mag-fail kita, kamay-ada kita kapakyasan as Kristiyano, basta mag-remain kita ha kamot han Ginoo. There is always grace and mercy. And again, God is the one who is at work. God is the one who is at work within each believer and within the church, actively transforming us according to His will and purpose. Mga bugto, kailangan naton maintindihan kun ano ba ini nga purpose. Di ba? Kay ano nga at work hi Lord ha aton? Kay ano nga continually gintra-transform kita ni Lord? May-ada hiya purpose, mga bugto. And we need to understand. We need to know that. Kailangan naton mabaroan ano iton nga purpose. In Romans chapter 8, verses 28 to 30. Nakag-cute man ngayan nira. Waray ko na-realize. Verse 28. Babasahon ko na la. And we know that God causes everything to work together for the good of those who love God and are called according to His purpose for them. For God knew His people in advance, and He chose them to become like His Son, so that His Son would be the firstborn among many brothers and sisters. And having chosen them, He called them to come to Him. And having called them, He gave them the right standing with Himself. And having given them right standing, He gave them His glory. Mga bugto, this is the reason why God is continually at work in us. God knew His people in advance. And He chose them to become like His Son. Mga bugto, an ungod nga reason nga at work pa hi Lord ha imo for the purpose nga magkamay-ada kita Christ-likeness character. To become like His Son. And having chosen them, gintawag ka, bugto, ginpili ka to become like His Son. That is the reason why you are here. Kay ano nakakapagpadayon ka? Kay ano natuod ka? Because you were called, you were chosen to become like His Son. And having chosen them, He called them to come to Him, to come to Jesus, to hold fast to Jesus Christ. And having called them, He gave them the right standing with Himself. What does it mean, bugto? We are now Christ ambassadors. His representative. You are not just a Christian, bugto. You are an ambassador, a representative of Christ. That is why God is at work in you to transform us into Christ-likeness character, and having given them the right standing, He gave them His glory. Yakna imo sapit, Panginoon. Sorry, Lord. Sorry, mga bugto. Yakna imo sapit, bugto. God has made you glorious. God has made you glorious, bugto. Panginoon, Lord. Grabe na nga devotion. Okay. Mga bugto, you have been called. You have been chosen to become like His Son. God is continually at work in you to become like His Son, to become His representative, and He has give you the right standing with Himself to become His representative, and He gave them His glory. He gave His glory to you. That is why you can be brilliant, bugto. You can shine because God has made you glorious. Having the right standing of Jesus Christ. Hallelujah. Grabe. What a privilege, mga bugto. What a great privilege to become an ambassador, a representative of Jesus Christ. A sinner like us, a failure like us, has been called, has been forgiven, has been saved to become an ambassador. Hallelujah. Diri ba niyo papalakpakan an Ginoo hiton, mga bugto? Diri ba niyo dadayawon an Ginoo, giving you the privilege to stand as a light to the world? We were just sinners, mga bugto. We were just a filthy rag before the presence of God. But by being chosen, by being saved, God has give us the right standing with Himself and has made us glorious. Hallelujah. Mga bugto, Paul was not content just to tell people about Jesus Christ. Diri hiya kontento han pagyakan ha mga Philippians. Diri hiya kontento han pagtutdo la about Jesus Christ to the Philippian church. The ultimate aim of his labors was that people would come to spiritual maturity and perfection. It was his ultimate aim. Mga bugto, it is not enough nga makabati la kita about Jesus Christ. Nga makabati la kita about salvation. God's ultimate goal for us is to continually work within us to become spiritually mature. We need to mature in our faith. We need to grow, mga bugto. It is not the will of God nga maging stagnant ka. It is not the will of God nga mag-remain ka la nga sugad hiton. You need to mature and you need to be fruitful. And that Christ would be formed within each believer. Kailangan ma-form ha aton hi Christ. Paul wanted the whole church to be filled with spiritually mature men and women. Ngan sugad man gihap it SFCA. Di ba? We wanted this church to be full of spiritually matured men and women. Amen to that. Amen to that. SFCA wants to have this church, to fill this church with spiritually mature men and women. An diri mga bibi la, di ba? Okay la maging bibi anay, pero pag mature, bugto. Ayaw pag-remain nga pabebe. Amen. Kay ano man, kailangan naton maging fruitful. Kailangan naton mamunga. Mga bugto, so that we could give our best worship to God. When, ato pa nga yan, sige. When we talk about worship, mga bugto, it can be anything nga ginhihimo mo to glorify God. Di ba? An pag-pray, it's worship. An panilhig ngadi ha church, it's an act of worship. An pagkanta, an paglingkod ngada ha mga taga-media, it's an act of worship. Anything that pleases God and gives glory to God, it's an act of worship. Paano naton mahatag an aton best worship, mga bugto, ha pag-serve, ha pag-live hini nga life? Kailangan naton maintindihan ano ito nga gintatawag nga with fear and trembling. Basahon naton an verse, ano, "Continue to work out your salvation with fear and trembling." A question that we need to ask, mga bugto, what does it mean to have fear in God? Ano ba an ibig sabihin to have fear in God, ha? In God. To have fear in God. Kasi, damo it aton mga fear, di ba? May-ada kita mga fear. Ngayon, ano it iyo nafi-feel pag may-ada kamo fear? Hin-o didi it may fear hit ipis? Di ba? Ano it iyo ginhihimo pag nahadlok kamo hit ipis? Nadalagan kamo, nakuligi, damo la, nagiging singer. Nagpapalsweto hin boses. Hin-o ngadi it may fear hit thunder? Ako, may-ada ako fear hit thunder. Ngan usually gusto ko na la ito sumuksok. Ano, mga bugto, may mga fear kita, damo hin klase an aton, damo nga klase an fear na may-ada kita. Fear naton masaktan. Fear naton mag-fail. Fear naton nga, tawag ini, ma-reject. Damo naton fear. Pero what does it mean to have fear in God? Ano ba't iyo nafi-feel pag may fear kamo? Usually, naharayo kamo, di ba? Natago kamo. But how about fear in God? Mga bugto, it is something nga, an fear nga dapat magkamay-ada kita ha Ginoo is not the kind of fear nga mapaharayo ka ha iya. But it's the kind of fear nga magdro-draw pa closer ha imo ngada ha iya. It's the kind of fear nga diri ka nasuksok, diri ka natago, diri ka nadalagan. But it's the kind of fear nga mas naharani ka pa. Mas na-yield ka pa. Mas na-cling ka pa. Intindihon naton ano, mga bugto. The Bible has several examples of people who met God and were terrified by His brilliance and power. In the Bible, mga bugto, especially in the Old Testament, damo an mga story, nga damo nga mga tawo an na-meet nira hi Lord, tas nag-tremble down hira. Nagkamay-ada hira fear because of what? Of His brilliance and power. For example, Moses. Gin-called hiya ni Lord ha Mount Sinai para ig-remind ha iya an iya purpose, di ba? Gintawag hi Moses ni Lord ha Mount Sinai pinaagi han burning bush. Han pagdaop niya ngadto, nayakan ngadto, gin-cover ni Moses an iya face because nahadlok hiya han power, han glory ni Lord. Di ba? Na-terrified hiya. Na-terrified hiya. Mga bugto, the Bible tells us a lot of story han mga tawo nga nakakita kan Lord nga nag-tremble down. Nahadlok han iya brilliance, but this is the sad truth, mga bugto. Many modern Christians today treat God with flippant familiarity. Many of the modern Christian today, gintitreat naton hi Lord as something very familiar ha aton la. Di ba? Who is God to you, mga bugto? Who is God to you? Nga pag nadaop ka ha iya to pray, nga pag naatubang ka ha iya to worship, hin-o ba hiya nga Ginoo nga ginsasamba ngan gindadayaw mo? What kind of God an imo pagkita ha iya? May-ada ako ipapakita ha iyo nga pictures, mga bugto. Ay, adi anay. We need to have an accurate understanding and appreciation of our holy and majestic God. Accurate understanding of our holy and majestic God. Papakita ko adi ha iyo, mga bugto. What do you see? It's a galaxy. And what do you feel pag nakakakita kamo hin galaxy? Napapawaw na la kamo, di ba? Wow. You are in awe. You are amazed. Wow. May-ada ngani kita dinhi mga bugto nga na-amaze hira duro hit mga planets. May-ada kita nga mga bugto didi nga nagdi-desire mahingadto ha iba nga planets, makag-travel ha outer space, di ba? May-ada kita hiton mga bugto nga grabe it ira ka-amazed hit galaxy, hit outer space. Mga bugto, hi ako, grabe it akon ka-amaze hit moon, pero diri ko karuyag kumadto outer space. Okay na ako didi Catbalogan. Kitaon ko na la. Kitaon ko na la an moon. Mga bugto, we are so amazed, di ba? Pag nakikita ta ini, ngan, to tell you what, diri naton kaya i-describe ha word an aton nafi-feel pag na-amaze kita. Another picture, mga bugto, nga ipapakita ko ha iyo. Wow, napapa-awe kamo, ha? Sobra kaupay. Amen. Ini Mount Pulag ini. Asya ini an amon pangarap ni Aika ig-hike. Hi ni Aika. Pangarap iton damon duro nga Mount Pulag. Kay ato kuno didto an Oceans of Clouds. Mga bugto, ako personally, pag nakikita ko ini nga mga bagay, nag-i-skip hin beat it akon kasingkasing. Ito na feeling nga, diri ka ani nahinga. Bagat gina-absorb mo ngatanan nga diri mo mayakan kung gaano ito kaupay duro. Gaano ka ka-amazed? But you know what, mga bugto? Looking at all these places, or looking at these things, ano nimo makikita? How great the Creator of the universe is. How awesome is our God by creating this kind of view, this kind of scenery. Mga bugto, mountain pala iton, dagat pala iton, sunset pala iton, creation pala iton, starry night pala iton. Na-skip na hin beat it aton kasingkasing. How much more the brilliance and the glory of the God that we are worshiping. That is what I am telling you, mga bugto. Who is God to you? You need to have an accurate understanding kon hin-o hi Lord ha imo, so that makapag-serve ka ha iya with fear and trembling. Mga bugto, let us stop being too casual in our relationship and conversation with God. Diri la hi Lord nga, "Lord la." No. He's the God who is powerful. Kaya diri dapat usual it aton relationship ha iya. Kaya diri dapat usual la an aton pakipag-istorya ha iya, an aton pag-pray, an aton pagdayaw ha iya. You need to give your best. You need to tremble down before the holy presence of God. Mga bugto, do not be too casual. Asya ngani iton an iba nagni-kneel down, an iba nagla-lie down pa. Because that is how glorious our God is. Kay ano nga diri mo hiya kaya madayaw with your best worship? Kay ano diri mo kaya maigbaw an imo kamot? When the God that you are worshiping is the God who created the universe. Pakita ko ha iyo kanina, ano? Ipakita ko ha iyo kanina how amazing are His creations. Sugad hiton ka-glorious hi Lord. Sugad hiton hiya ka-brilliant, mga bugto. Ngan, let's not be too casual. Ayaw kita maging kampante. Asya iton an akon karuyag sidngon, mga bugto. Let's not be too casual. Ayaw kita maging kampante han faith na may-ada kita because this is not a joke. This is not a joke. Di ba nahadlok kita hiton? May-ada kita hito fear nga mahingadto. Pero let's, more than hiton, mga bugto, nga fear nga may-ada kita nga mahingadto ha hell, dapat magkamay-ada kita fear nga ma-experience an wrath of God. That is why, mga bugto, we need to realize that the Creator of the universe is at work within us. Diri hiya usual la nga God nga at work ha aton. He is using His tremendous power to recreate us into the image of Christ. And what are you going to do about it, bugto? You respond to God. Ayaw baliwaraa. Ayaw baliwaraa an pag-convict ha imo ni Lord. Ayaw pagbaliwaraa an pagtawag ha imo ni Lord. Because He is the God who created the universe and He is at work inside of you. How awesome our God is, bugto. Grabe it humility ni Lord. Grabe it humility ni Lord. Grabe it pag-reach out ni Lord. Grabe it iya pag-extend it iya hands. That even though He is powerful and holy, He is reaching you out. And He is using His tremendous power to recreate us in the image of Christ. Mga bugto, grabe ano, grabe an Ginoo nga nagtatawag ha aton. Pero what are we doing? We are rejecting Him. Sometimes, diri kita namamati, mga bugto, it aton ulo, di ba? As in, sometimes katitig-a hit aton kasingkasing. Nga diri naton nare-realize nga, "Grabe, Lord, sugad ka ngay-an hini ka powerful, sugad ka hini ka holy, but who am I that you are so mindful ha akon?" Hin-o ako, Lord? Grabe an pag-humble down ni Lord Ha akon kasingkasing personally, mga bugto, who am I, God, to disobey? Who am I, God, not to follow you? Yes, God is our dearest friend who abides with us in close spiritual union. But God is also more than that, mga bugto. He is our friend. Kaya kita niya intindihon, kaya kita niya samahan ha aton mga pagtangis, ha aton kakurian. But we also need to realize that He is much more than that. That He is our God who is also gloriously powerful and holy. Our part, mga bugto, is to cooperate and purify ourselves from everything that contaminates our body and spirit. That is our part. Kon may-ada man kita kaya himuon, mga bugto, that is to cooperate with God, with the work that He is doing inside of us. And to purify ourselves from anything nga nakaka-contaminate han aton body, han aton mind, han aton spirit. An mga butang, Panginoon, mga bugto. Praise God, Lord. An mga butang, bugto, nga diri nakaka-please kan Lord. What are those things ba, mga bugto, that contaminates your body? That contaminates your spirit? That contaminates your mind? Let us purify ourselves han mga bagay nga diri nakakabulig ha aton pag-grow ngada kan Lord. Mga bisyo, mga bugto, mga addiction, anything that contaminates our thoughts, an mga maglain nga mga panhunahuna, let us purify ourselves and cooperate with God as He work within us. Mga bugto, the moment that we realize how powerful and holy our God is, the more that we realize that we needed Him the most. Because without Him, we are nothing and we will suffer from His wrath and anger. This kind of fear, mga bugto, will lead us draw closer to Him and not away from Him. And fear nga may-ada kita kan Lord is something that make us draw more closer to Him. And something nga makakapagparahinumdom nga, "Lord, diri ko kaya nga waray ka. Lord, diri ako mabuhat nga waray ka. Lord, diri ako mapitad nga waray ka." Di ba? And fear nga, "Lord, grabe, diri ko kaya mabuhi." The thought of losing you, it feels like I'm dying. Our God is powerful and awesome God. In His sovereignty, we tremble down before His presence. Ka-amazing han aton Ginoo nga ginsasamba, mga bugto. Paano naton ma-worship pa hi Lord? Paano naton mahatag an aton best worship to God? In verse 14, nayakan, "Do everything without grumbling and arguing, so that you may become blameless and pure, children of God without fault in warped and crooked generation." Mga bugto, Paul doesn't want the Philippians to be whiners and complainers. He wants them to be joyful. As Christians, mga bugto, dapat hi kita an mga Kristiyano nga nalilipay duro himuon an mga buruhaton ngada ha Ginoo. Do everything without grumbling and arguing. Waray mga reklamo. Kay ano ini ginyayakan ni Paul ha mga taga-Philippians? By refraining from grumbling, complaining, and dissension, the Philippians would prove themselves to be blameless, without rebuke, and innocent, or harmless. Di ba nayakan hiya? Do everything without grumbling or arguing, so that you may become blameless and pure, a children of God without fault in warped and crooked generation. An mga bugto, if you are a Christian nga nagsiserve kan Lord, nga damo it reklamo, nga pirmi la naghihiningit, nga pirmi la nagko-complain, may makikita nga luo ha imo. Di ba? May-ada something nga maible-blame ha imo. Nga kay ano sugad? Kay ano nagmamap man la iton hiya, pero sige na pagpinangisog. Di ba? Kay ano kasugad, gipapapunas ko man la adto hiya an aircon. Mga bugto, we are a Christians nga nagsiserve kan Lord with gladness. With God, with gladness. Naya ka na Psalms 100, verses 1 to 2, "Make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Serve the Lord with gladness and come before His presence with singing." Adi an aton kailangan ma-realize, mga bugto, para maiwasan naton an pag-complain. We need to realize that being a Christian was never meant to be easy. It is self-sacrifice. But even though, mga bugto, it was never meant to be easy, waray sumiring ngadto nga diri hiya magiging joyful nga hirimuon. Diri hiya easy, pero malipayon la gihap kita nga himuon iton. Because there is joy in having the privilege of sharing the suffering of Christ. Mga bugto, kalipay naton an magkamay-ada privilege to share with the suffering of Christ. Kaya it was never meant to be easy, but it doesn't mean nga diri na hiya malipayon nga buruhaton. Makuri hiya, pero grabe an kalipay nga kabalyo. Kaya iwasan naton, mga bugto, an pag-complain, an pag-grumble in your workplace, in your family, in your friends, mga bugto. Napa-practice ba ini naton? Are we Christians nga may gladness himuon an mga butang? Mga bugto, diri la kasi ini para ha buruhaton ha church, eh. Tanan ini. Kasi in everything that we do, we do it for the glory of God and not for men. Kaya even if adto ka ha iyo workplace, ha iyo office, ha iyo school, ha iyo balay, bugto, do everything with gladness. Ayaw ipakita ha imo kag-anak nga ginpapanbasag mo na an mga plato. Ha imo mama, ayaw ibuntag an batad. Do everything with gladness so that you may become blameless and pure. Himoa an mga buruhaton, bugto, nga waray kabug-aton ha kasingkasing. Nga malipayon. Kaupay daw hiton, ano, nga nakikita ka pirmi han tawo nga, maski guol-guol na ini, malipayon. May kilala ka hiton? Ako, may kilala ako hiton damo. Adi la didi, akon atubangan, akon sapi, akon ano, harani. Mga bugto, ka-amazing hiton nga mayayaknan ka, ano, how to be you. Kamalipayon mo man la gihap, maupay pa hiya. As in, kaupay hiton na feeling, mga bugto. Kaya may mga times hiton nga nasulod ako office, "Good morning, sir." Sabi nira, "Maupay pa kuno ini hi Erica, ano daw la ini it kuan." Sana all kuno, malipayon la. Yun, kaupay hiton na, maski la naya ka kita, "Good morning." Iton nga bisan, sige, bugto, diri man ibig sabihin nga nagpre-pretend ka na, pero in our hearts, di ba? In our hearts, dapat there is gladness in everything. Diri kasi an situation an magde-define hiton, mga bugto. Pwede ka maging malipayon, bisan kon nasakitan ka. Bisan kon makuri an sitwasyon, bisan waray na kwarta, mga bugto, it is still possible to do everything with gladness. Amen po ba, mga bugto? We need to realize that while we need to be honest in facing problems and difficulties, we also need to be aware. Di ba? Pwede man kita maging honest nga nakukurian kita, pwede iton, mga bugto. Diri ito bawal. Pwede kita maging honest nga nakukurian kita in facing problems and difficulties in life, but we also need to be aware of becoming pessimistic complainers. What do we mean by pessimistic complainers? Asya iton an mga tawo nga nagyayakan nga, kuan nga, kaya man, pero makuri talaga. Iton nga, nagyayakan ka hin something nga positive, pero nakikita ha imo ginyayakan nga nagko-complain ka. Asya ito tawag, pessimistic complainers. Bagat positive an imo kayakan, pero nakikita ngada that you are complaining. Nga, hagi, Pirmi na gad la hiya pagpinasaway, di ba? Pero okay la, pero we need to be aware of that. We need to be honest also, pero we need to be aware nga diri kita nagko-complain ha mga ginhihinakan ta nga mag-upay. Whiny gossipers, di ba? Ano an ibig sabihin han whiny gossipers? That means, naghihinakan ka hin malungkot nga bagay about that person nga diri mo namamalayan, gingga-gossip na naton hiya. Akala mo compassion an imo ginahatag, pero diri mo namamalayan nga bisan ha sugad ngay-an hiton nga way, mga bugto, gingga-gossip ngay-an naton hiya. And promoters of dissension. We are not like that, mga bugto. Diri kita nagpo-promote hin war, hin aragway. Pag may-ada someone nga nagti-tell about something ha imo, let's keep it for yourself na la, bugto. Ayaw na iton igawas ha iba kasi makaka-promote la iton hin war, makaka-promote la iton hin conflict. We need to be aware of that, mga bugto. Kay ano, hi kita nga mga Kristiyano, ano, dapat hi kita an mga tawo nga nadadaupan. Dapat hi kita an mga tawo nga naiistoryahan without judgment. Mga tawo nga willing to understand. Dapat diri kita nagpo-promote han dissension. Diri kita nagpo-promote han gossips. In this church, we need to have unity. We need to have harmony. We need to have love and compassion to each and every one of us. Para ano, mga bugto? So that we could be able to testify His good deeds. Adi na kita, no? By holding fast to Jesus Christ, testify His good deeds by shining brightly, brightly like stars. Basahon naton. Then you will shine among them like stars in the sky, as you hold firmly to the word of life, and then I will be able to boast on the day of Christ that I did not run or labor in vain. In vain. Ano an karuyag ni Paul, mga bugto, para ha mga Philippians in writing this letter? Mga bugto, Paul wanted the testimony and behavior of the Philippians to shine brightly and manifestly to those around them. Karuyag niya nga makit-an ini han mga tawo, nga an Philippian church, hira an mga tawo nga na-shine brightly and manifestly to those around them. That is why gintututdo ini nga, put into practice. Do not grumble, do not complain. Instead, you need to testify the good deeds of God. Then you will shine among them like stars in the sky, in the sky. Let's talk about stars, mga bugto. Let's talk about stars, ano. In the 21st century people, hi kita, mga 21st century people, stars are merely beautiful objects in the night sky, di ba? Nauupayan kita duro han mga stars. Asya ngani iton nga nayakan kita, "Huy, pag-stargazing kita, kaupay man yana it sky, grabe." Tas nag-stargazing naman. Di ba? It's a beautiful object in the sky, in the night sky, para ha aton, mga 21st century people. But you know what, mga bugto? During the first century, stars were not only beautiful, they also were seen as part of divinely created harmonious order. Kaya ngani gintatawag hiya nga cosmos. One of the primary meaning of cosmos is orderliness. Diri la hiya beautiful object han mga taga first century, kundi ginkikita ini nira nga divinely created. Divinely created nga in order hiya, di ba? In order hiya ha sky. What does it mean, mga bugto? Ano an karuyag sidngon hiton? Karuyag sidngon hiton, Paul wanted the church community to be a shining example of a beautifully ordered and harmoniously society. Like stars, like a cosmos, mga bugto. Karuyag ni Paul nga makita an Philippian church as a community to be a shining example of a beautifully ordered and harmoniously society. Karuyag niya makita an church in harmony, in unity, in order. Like stars, mga bugto. Dapat an aton church, mga shining brightly little stars, di ba? Shining brightly and orderly. Di ba, nagtitwinkle ka, gutiay gad la iton nga light, pero napapansin ka, nanonotice mo, di ba, star? Kaguguti man la niya nga light, pero nanonotice naton hiya. And nakikita naton hiya from above as a divinely created, harmoniously ordered creation. In this church, mga bugto, God wants to see a society living in harmony, beautifully ordered. Waray damo nga conflict. Nag-a-arise man talaga an conflict, mga bugto, but we need to have one heart, one spirit, and one desire of glorifying our God. Dapat usa an aton intention, pare-pareho, to shine brightly like a stars in the night sky. Amen. Stars were also indispensable in navigation, mga bugto. It is also indispensable in navigation. Nagna-navigate hira, di ba? The movements and patterns. And the movements and patterns of the stars showed direction. Kaya ngani, gini-study hira han mga travelers, di ba? They watch them carefully on their journeys. Mga bugto, an stars nagahatag hiya hin guide. Nagahatag hiya hin direction. And if you are a Christian who shine brightly like a stars, you are that someone who give direction to others. Na-amaze ako, ano, han una, pakiana ko adto always, han mga nagsi-sail, han mga nagfi-fishing, di ba, an mga fisherman, adto hira ha gitna han dagat. Tas it was my question kung paano nira natutultol an island nga ira dadaungan. Kay, di ba, masirom, mga bugto, pag gab-i, aada ka ha butnga hit dagat. So, nagpakiana ako iton one time, nasiring ako, "Paano niyo nahibabaroan nga ini didi nga island, daram na, ini didi kuan na, ngadto na ha Zumárraga?" Di ba? And then, may-ada nag-answer ha akon, nayakan hiya. Sometimes, ginkikita namon an, may-ada man hiton, ano iton tawag? Iton nga ada ha, ano ito tawag? Iton nga tower nga may light. Lighthouse, ayan. An lighthouse, nagahatag iton ha ira hin sign nga asya ini nga. But oftentimes daw, mga bugto, ginkikita nira an stars, an patterns. It give them the direction kon tipakain, kon ngain hira nagsi-sail. And as a Christian, mga bugto, we are those people who gives the right pattern, who becomes a direction in the journey of those people who are walking in darkness. In our world today, mga bugto, there are a lot of people out there walking their lives in darkness. And they need, maski gutiay la nga light, mga bugto, to show them the right direction. And you can be that one. You can be that tiny light who could lead them, who could lead their steps. Only if you allow God to work in you and for you to be able to shine brightly like a stars who give directions and who guides the sailors or the travelers. An aton movement, mga bugto. Pag nakikita ba han iba nga tawo, what do they see? Ano nira nakikita? Nakakapagpa-realize ba iton hira, ha ira nga they're walking in darkness? Mga bugto, we need to have compassion for those people who are living in darkness. Why? Because we were once people who were living also in darkness. Nakadto kita hiton nga mga times, mga bugto. Han waray pa kita ig-save, han waray pa naton kakilala hi Jesus Christ, we were once people who are living in darkness. That is why now that we have already God in us, you need to be the light for them. Kailangan naton hira buligan, mga bugto, to have directions. Hallelujah, no? How can we do this, mga bugto? How can we shine brightly like stars? We need to hold fast to Jesus. By holding fast to Jesus Christ, who is called the Word of Life, the Christians could illuminate the path to Christ and lead people to Christ. We need to hold fast to Christ, mga bugto. Without Jesus in our hearts, we'll not be able to illuminate the path of Christ. Na-amaze ako, mga bugto. Kanina han aga, gin-send ini ha akon ni Sangay. Grabe ka supportive ni Sangay. Gin-send la ini niya ha akon to encourage me. Nasiring la hiya ha akon, "Go, Sangay. Waiting." Nasugad hiya iton. Tapos gin-send ini niya ha akon. And I was so amazed, mga bugto, kay ini nga ginyayakan didi nga by holding fast to Jesus Christ, who is called the Word of Life, the Christians could illuminate the path of Christ and lead people to Christ. This is the correct picture of it, mga bugto. Holding fast to Christ. God shining through us. And people who are lost, who are living in darkness, pagkita nira ha imo, "There's something about this person. I want to talk to this person. Karuyag ko hiya makaistorya because there is something about him. There is something about her. May-ada ako nakikita nga kakaiba. And I feel like may-ada ako mare-realize kon makaistorya ko hiya." Mga bugto, dapat an aton life nakaka-attract han mga tawo living in the dark world. Living in the dark world. Mga bugto, nakikita ba niyo an ira mga nawong? Nakikita ba niyo, mga bugto, an ira suffering? Nakikita ba niyo pa, mga bugto, kon ano an ira nafe-feel living in that dark world? May-ada, naabat ba niyo an compassion, an kaluoy, mga bugto? That they are living their life in cycle. They are living their lives in vices. Paulit-ulit na la it ira ginbubuhat, mga bugto. They are suffering from anxieties. They are suffering from problems. Diri nira kaya magpatuloy ha kada adlaw, mga bugto. Ginlulunod nira an ira mga kalugaringon han alak. Ginbibiling nira, mga bugto, an kalipay ha kalibutan, ha gawas, ha tawo. They are hopeless people. They are living in darkness. They remain in darkness. Nagha-hide hira, mga bugto. They are hiding because they are so ashamed to show what is really going on inside of them. Naabat ba niyo, mga bugto, an kabug-aton? For those people nga nagtitinago ha kasisidman, and here you are, you have God, you have Jesus, but you are doing nothing. That is why, mga bugto, it is an encouragement to us now that we have already Christ in our lives, we need to stand firm and to shine brightly for them. It is the only purpose that we have, mga bugto. This is the only reason that you are still here. Bangin kasi nangangalimot na kita, mga bugto. Because I honestly, I've also forgotten. Nangalimot ako han akon ungod nga purpose, mga bugto. I was so driven of pursuing my career, pursuing my dreams. I was so driven han akon kalugaringon nga intention. I was telling myself na, kailangan may-ada ako mapatunayan. Ginhihinaknan ko an akon kalugaringon, may-ada ako karuyag patunayan, may-ada ako karuyag mahimo. I have forgotten the real purpose that God has for me, and that is to become a light in the world. The only reason why I am still breathing, mga bugto, the only reason why we are still here. Kon diri iton naton ma-realize, mga bugto, there's something wrong with our understanding han purpose na ginbutang ha aton ni Lord. This time, mga bugto, we need to be reminded. We need to remember that the only reason nga anhi pa kita, nga naniniguro pa kita, nga na-cling pa kita kan Lord, it's because we are meant to shine brightly as lights in the world. Waray na iba, mga bugto. As ambassador of Christ alone, you are not here anymore to pursue your dreams. You are not here anymore to fulfill, to give yourself a satisfaction. You are only here to bring glory and to obey God on what He has put on you. God is going to accomplish what He wants to accomplish in you. And we need to realize, mga bugto, kay hanggat diri pa natatapos an aton mga selfish desire, mga bugto, hanggat diri pa natatapos an aton pag-desire ha iba nga bagay, diri naton ma-obey hi Lord genuinely and fully. Hanggat may nabibilin pa, mga bugto, ha imo kalugaringon, personal desire for yourself, diri hi Lord makakatikang han iya karuyag igpahimo ha imo. That is why nayakan an aton kanta kanina, we need to surrender. Na-amaze ako kanina han fast song, ano. True enough, diri hiya makuri, nayakan niya, "You turn my world upside down." Diri hiya madali kasi it's like gintitinwad-tuwad ka han sitwasyon, di ba? Baga, baga, "Oh my God, Lord, I don't know anymore, but I want to obey you. My life is spinning round you now." Ha imo na nalibot, Ginoo, an akon kinabuhi. Ikaw na an akon desire, waray na iba. All of me, all for you. I am living for you. Mga bugto, will not be able to shine brightly as stars if may-ada pa bisan guti la ha imo kalugaringon selfish desire. Ano iton? Ano iton nga desire nga hidden ha imo heart, nga natatakpan la? Bugto, allow God to examine your heart. Surrender everything to Him. Surrender, bugto. Magpasakop ka sa Panginoon. Kay, kun ha aton, mga bugto, you know what? Diri naton kaya. Hi ako, diri ko kaya, Lord. May-ada ko karuyag patunayan, Lord. May-ada ko karuyag himuon. But this is where you are calling me. This is where you are putting me. This is what you want me to do. And who am I not to obey you? Now God had examined my heart. And true enough, God is able. God is able tanggalon an ano man nga makakapaulang ha imo to fully obey God, to fully submit to God. Only, mga bugto, if you are willing to sing this to God nga, "Here's my life, God. Let it be a living sacrifice." Mga bugto, it is something nga kailangan naton ig-ponder. A living sacrifice? Yes, God. Yes, Lord. See, mga bugto, when God called us, waray hiya magtawag ha aton nga maging easy an life. Even Jesus Christ told his disciples, "If you want to follow me, you have to take up your cross and follow me." Waray sumiring hi Jesus Christ, ano nga, "Come, follow me and have an easy life." Waray. May-ada hiya ginyakan ha imo bago ka mag-follow. Take up your cross. Nangalimot ka na ba, bugto, paano ka nag-respond? Take up your cross. Why do we need to yield to God, to surrender everything again for the purpose of becoming a light for those people who are still living in darkness? They need us. They need Jesus too. Pareho han pag-need naton kan God, han nakadto pa kita. Di ba, mga bugto, do you still remember the time when you are so desperate for God to change your life? I can still remember the time where I was crying to God to change my life because it is so hard to be imprisoned. Kalalain bugto mag-live in darkness. And the same as true for those people nga kailangan naton ig-reach out. Na-amaze ako kanina han nabasa ko an caption han gin-post ni han mga taga-media ha aton page. Pakita ko. Ay, sorry, sorry. Sorry. Mga bugto, adi, we should be light bearers in the world and thus witnesses for Jesus Christ. In Matthew chapter 5, verses 14 to 16, "You are the light of the world. A town built on a hill cannot be hidden. Neither do people light a lamp and put it under a bowl. Instead, they put it on its stand, and it gives light to everyone in the house. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven." Na-amaze ako hadi, mga bugto, pagbasa ko. Ambot kon nabasa liwat niyo an gin-post nira kanina, mga taga-media. Light shines. Light gives direction. Light attracts attention. In our world, people need the light of the gospel now more than ever before. Without this light, they stumble in the darkness, looking for meaning. They need to know Jesus, but we have the light. In fact, we are the light. At first, they may hate the light, but don't worry, they are still attracted to it. Let it shine. Don't attempt to show off how bright and sparkling you are. Bugto, just shine. Mga bugto, maaram ba kamo? This is true nga nayakan didi. At first, they may hate the light. But don't worry. You know what, mga bugto? Iton nga mga tawo nga nagli-live pa ha darkness, at first talaga, ma-resist hira. At first, they will hate you. Why? Because as a light, tas hira living in darkness, mag-stand ka ngani before them as a light, you are going to ma-expose. Waray ka pa ginhihimo, mga bugto. Para ha ira na-expose an ira mga ginhimo na malain in darkness. Pag naghihimo ka hin maupay, naghihimo hira hin malain. Nauurit hira ha imo. Why? Kasi na-expose ha ira an mga maglain nga butang nga ginhihimo nira in darkness. Ibig sabihin, mga bugto, nare-realize nira how bad they are. Waray ka man, di ba, mga bugto, na ha persecution, na-experience ito niyo, waray ka man may ginhihimo nga malain, nag-stand ka man la as a Christian. Diri ka man la naupod, diri ka man la nakikig-inuman, nag-resist ka man. Diri ako nainom, diri la anay ako. Asya man la an imo ginhimo, bugto, pero kadadamo na an ira ginyakan. Di ba? Nayakan nira, "Ah, KJ ni, sige la, kay ansya ka man hiton. Sige la, kay kuan ka man." Di ba, mga bugto, waray ka ginhihimo, you are just standing kun ano an tama. They hate it. Mga bugto, we need to understand them that they are going to hate it. Why? Because in the darkness, when there is light, na-expose an maglain nga butang ha darkness. But don't worry, they are still attracted to it. They may hate it, bugto. Pero as time goes by, habang nakikita ka nira, the more nira nga marirealize nga, really, hano, there's something about this person. Really, hano, karuyag ko magkamay-ada sugad ha iya nga mindset. Kaya, bugto, don't attempt to show off how bright and sparkling you are. Do not try to hide it in your workplace, in the people surrounds you, in your friends, in your family. Do not be afraid to show how bright you are. By not boasting about it, bugto. By not boasting, but in humility, hold fast to Christ and continue to do the things that pleases God. Ngan kun ano man it aada la, bugto, Ano man an gintitikangan ni Lord yana, just let it shine. Just shine, mga bugto. And if you desire to be more brighter, mga bugto, siring ko pa ngani kanina, diri naton kaya. We need to surrender. We need to give everything to God without holdbacks. An waray na ginbibilin pa, mga bugto. Fully. Just an empty cup. Just an empty cup before God, willing and ready to be filled with His presence. And if Jesus is in your heart, mga bugto, truly, diri mo na kailangan mag-pretend. You will be brilliant. You will be glorious. You will shine brightly. But we can only do that if we allow God to work in us. We can only shine brightly as lights in the world, mga bugto, if we continue to live our life with integrity, having the intention to yield to God, giving our best worship to hold fast to Christ, testifying His good deeds by shining brightly like stars. Nayakan pa ngani, mga bugto, ha Daniel chapter 2, verse Daniel chapter 12, verse 3. "Those who are wise will shine as bright as the sky, and those who lead many to righteousness will shine like the stars forever." Mga bugto, let us have this desire to shine brightly, to become wise and shine as bright as the sky, and to lead people into righteousness. Mga bugto, I invite everyone to stand.